Kapitan Inteng! Badong, Iunay kan tuyang. Nagbayag ka. apay aya. Nagbayaga nga gururay di tarwar. Mapanta na. Mapanan tilugan. Numasikuran ka, umununakan. Ayunay mo tinday tangaramid ma. Kay sumaruno akto na, uray ta amok mati papanantayaw. May sangarod alugan ti pagluganan tayo amin. Ay sana parikot dayta, mabalin ko ti aglugan iti sa balay. Di marituyang nga ikabadong. Ay na, bayamon day jay atao maray. Anya, Nakabaybayag nga gunggunay. Maudi ka nun, ta sumuro tulatan. ay uda yun ni marituyang. Kanayon laki iday nakasta. Ay, jak madamo iti day jay atao maray. Masuro na. Nugasta, saan tayo nga urayon? Sanay, makamunton na sumarunaw. Sa bagay, amo na matkit di at ipapanantayaw. Mangrugin ti seremonya dagiti agkasar, ang mawampay ni Nana Tuyang. Wen nga rod kwarog. Sapay iso ti maysa ka dagiti ninang. Anya nga ta, numapan mula ang sukunan. Ha? Ay, awanan na. Naladaw unay no sumangpot kami di tawi. Wen anya. Nagadayon dito iti barangay tayaw. Ay unay lakit din aya. Kanayon ang maudi ni Marituyang. Nimbaglakit din tayo muna tayo dito yan tay. Ay wen tanu inuray tayo palaan. Sigurado. Amin tayo kat naladaw. Nalpas gaya mo ti seremonya. Wait, naladaw kan. Ipapain ka talaga. Sana bali tinaskal sa anak anala daw iti panangan. Anya? Mala pumila tamutin, tani mabisin ako. Hoy, tuyan. Apay, Kita ema. Hindi ka man nagpapaudin itong madamdama. anya. Agkukuyog tayo nga gaway, di barangay kabildatan. Nagbayag mutin nga ni Marituyang. Kunahan naman at sumaruno adagos kanyak pare. May sa oras tayo nga gururay. Pandarin yung tilugan tayo, agawid tayo, tas sumaruno tulangay. Makaamu ka mapantay nga ro din. Wen pare, tamang kitan to di pagluganan ng agawid. Agkukuyog tayo kuma. Sana mabalin na maisinsin ha. Ay, makamumutan iti biyag na pare. Kunak nga urayon dak, ng pinanawan dakiday. Kasanaw, nakabaybayag ka mga men. Ay, jaske kayo kidami nakakadwa. Sika, ti Jaskay. Awan ti babayin mo nga papauray. Anya, Uray kumamot bukod mo alugan ti pagluganan. Agam saan may? ay naudi aklang mag, di dala ka inurayon. Ay baliwan man ti kasta nga ugalin tuyang. Ha? Agpapa-importante ka lang nga kanayon. Unay mo tanday jay ang marituyang. Kanayon na mauday. Kasano kat dimot ngamin makigiddan kada tayo, Marikwanang. Ay, idi agrubwa tayo. Iso ti maururay. Idi agawid tayo. Iso manan ti maururay. Di nansamot ammo ti makikuyog iti kakadwana. Kaya't nansa ti agmaymay sa. Wala ang kaslasaan amay may sa ti lugar a pagawidan tayo lukas jay. Ala, baybayan tayo ni Marituyang, nukas ti kayat na, maray. Anya nga rod ngay. Dauting tayaw ang kail. Ewan man, padasan tayo mo ti agaliwaksay sa paminsan. Ha? Sa dinaw? Iti sa bali a lugar Tay di tayo pa'y napnapanan. Ay, excited ako ng kail. Ay, una, excited kid interesting ti mapan iti mountain tapno ag-hike. Aya, Ilista man tinagan dagiti kayak na kumuyag. ariglado ang kail. Ken kalpasan na, diretso tayo iti papanan tayo a barangay. Tapno agpalista kayo. Iti kasta, adan to kuyugan tayo nga tour guide. Ay, nasaya ti kasta ang kail. Wala. Tapno mako na secure tayo, iti papanantayaw. Ay, impalista kong tinagan ta ba daw? Para manan iti anya dayta. Iti may nga outing tayo, amapan ag-hike ijay mountain. Mountain. Sa di naman daytan. Ay basta, ijay kanusikat a mountain. Anya? Ay nabadaw, gondaway tamutin da ito ang makaliwaksay. Ay, isupay dayta paggasgastusan manin iti kwarta. Ken pagtaktakan. Uray
Ta makapasyar tamot ijay bantay anangataw. Wine. Nangabakan tuyang. Sikan, ti masura. Ada tayo dito'y mountain camp. Mayatan niya. Gusto kayo ang gail. Malipatan ti katugangan no kastaw. Ay, nagtatayag dagiti pinuon dagiti kay kayaw. Ay, nagaduti birds. Anya ngay day dyan gail. Di kagda nagtauni lang ti agila dayjay. Ang mga nuwad damit ulag dito yung gail. Ah. Day baklat. Ada pa'y gayang bakas dito'y. Yay, nagdamit gayong bakas di tao eh. Kita amaw. Ay, mulmulagatan da kadagiti bakas ang gail. Ha! Pumanaw tan di tao eh. Naa. Mapantan iti cottage na yaw. Ang mga no umataki dagita abakas. Ay naku maray, jak mutin makaturaw. Apay aya, Nagadungay insekto nga uni dito. katun at anda tayo nga ro diti kabambantayan. Ay, sausan niya maninday ta. Ay, makaalyaw at denggang. Nino nilang mati may sadak kalabilit dayta. May sa at tumatayab. Ay, talaga jak makaturong no kastaw. Nakaturog ni Mari Banang. Maturog tamatang. Ito'y bigat, agawid tayo. Oy, Marituyang. Oy, agriing kan bigatan. Nakadigos kami. Bigat mo, gaya mo. Wen, agsaga na kamutan tayong kaagdigos. Kalpasan na, agawid tayaw. Ay, madam pa'y maray. Baka turturong ak pailang mo. Ay na, bumangon kakit din. Tadi kakit agpapaudi manan. Maray. Nang runa kat nagadayo ti pagpag nauntayaw. Sige, sumaruno ak tumaribanang. Sige, tay sagana may ti pamigatan tayaw, tamamigat tayo amasapa. Ay na, ito'y pengay muna da parinteng. Warog, maribanang, kun marikwanang. Ngam, adata pa lang dito'y tuyang. Agtutur ka kadilang tita. Jak pa'y nalpas. Ay, katkarting ama. Nakabaybayan ka mo laki una yan. Anya, Napanin, nagiti kakadwa tayo. Karaman ti may sa tour guide tayo. anya. Panawan ka dito yan, day, makita. Ay, sige ba daw? Nalpas ako. Mala, mapantang arudan. Ikartangam nga ron, Ay, nauditan na talaga. Ay, kamaudyanan na. Anda tayo dito'y barangay da. Mabalhin tayong tilumugan, tapno makaawid tayo ni tilugar tayo. Ay, tirigat na. Awan pa'y da paribadong kun Marituyang. Ay, urayan tayo man ida dito yan. Wala. Alangan apanawan tayo ida. Day tatirigat na iti kanayon nga at papaudi ang gang. Ay, anusan tayo nga urayon. Anyamot ta ni Nana Tuyang. Ugali nanti at papaudi. Ay, kartangam tibag na. Nauditan na talaga. Anya. Ay, di akong matanawagan dito'y ayanta da parinteng. Dakwaraw, kun maribanang, kun marikwanang. Ay, aguray ka. Nay, nagsangat idalan dito. Ay, jak mutin matandaan no anya dito tinagnaan tayo. Ay, uray siya. Ang makamuditan. Anya ngay adalan ti surutan ka dito. Ay, basta magnatalatan. Ad-adda na maudi talaing. Nuagyan talang dito'y. Ay, sige, surutin talangan day tamay sa adalan. Makamuditan. Ay, nabadaw, nayaw awantan sabot taon. Kunya, pesa. Awan, magtikarayan na matandaan at nalinabsan tayo ngay may dito'y. Ay, nabambano ka kaon. Ay, agsubli talangan. Si kanto mga main. Sapay naganda yung tinagnagnanda. Sapay pasang ang tidalan tang agsublay. Ay, awitin nakbadaw. Anya, ay, just kiki, ditigas to'y abiyag. Awagan man ni Marituyang no ayandan. Anya nga minaya ti mapaspasamak da, taawan da pa'y laeng. Ay, at least, amo ti tour guide tayo, ti pakasarakan kadakwada. Wen matkit di Ay, mabiit lang nga rod. Tagbiro kak iti signal. Ay, una yan. Aya, Ay, awan signal dito'y inteng. Ay, talaga ajak makontak ti cellphone da.
Masapul nga raw, nakasarita tayo ti tour guide. Nabambanog ako na yun tuyang. Lagi na natapay lang man di tayo. Awag ako man ni Mari ba nang awan mo gayam signal? Ay ano sandarangin tag subli di bantay. Malawon, kasta ti aramidin ta. Ala, hintang arudan, kartingam. Ay basol mo. Ape naudi ta. Nayaw awan talaki nga raw. Gusto mo tinda. Sana makatulong day tanga ibagbagam. Kasi na, kit masurunak. Inton maminsan, di ka nagpapauday. Wun, alawunan, malamapantahan. Ewan ka di pa'y lang datatabadaw kan nanatuyang, Angkal. Ewan nga raw, kung ti tour guide, kit awan damat ijay. Anya? Pamatiak masarakan damat laang. Ngumkid eh. Ang mga no, umabot tayo pa iti 1D dito. Yay! At last, nasarakan da kay mutlangan, pare badong, marituyan. Ay, Kapitan. Ay na, nabambanog ako ni Justo pare. Tatla kayat kundi maturag. Ay, oray siya, Kapitan. Turog yun na. Kabayatan ti panagbiyahe tayo. Ay, di la mabalin na maturog akpay bi, ay taurayan da. Ay, saanin. Unay kamitin. Yanus mo. Ah, Ay, lumugan tayo. Tanay. Nabayag nga agur uray ti pagluganan tayo. Ala, lumugan tan tuyang. Kartangam. Inton maminsan, di kay agpapaudi. Tapos saan kay amanaktak iti biyahe? Pamaudyanan na. Nakaawid tamot lang, hindi to'y balay tuyang. un nga raw. Ay, makaungat pa yun ni Kapitan Kadata. Ay, kataganos ta. Tamakiluglugan talaing, mate. Naudi talaan kung namula no asino dan. Ay, basol mo mutlaing, ah. Kanayon kantuman nga, papauday. Adayo kumakas dyan, tinapasamak. Ah, makaungat ka ba daw? Kanya pa'y kumangay. Alangan man niyang katawak. Ay, sorry na Rudon. Santo na maulit ti kasjay. Promise. Sige. Sapay lang ko mga raw. Tagbalbaliw ka, di tikas na nga ramid mau. Ay na toyang. Di ka ngamin ang papauray. Makikuyog kayo kadagiti kakadwayo. Tapno saan da kayo nga ibati. Nang runa, no kasta adiyo kabisado. Ti papanan nyo. Ala sigay. Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ay ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Aw, aguray kayaw. Tayruan ko pa iti kanan niyaw, da kayo atarakan kaw. Ay, wala. Ay, sus, ang dami mong tarakan ah. Da kayo matgayam da itangkail. Ay, wine. Adua. Ay, basta sigurado ang adi na makabulos na kita ah. Unanggal. Ay, mga no agperdida iti mula ti kaaruba. Di makabasok ka. Don't worry, Angkail. Nakapagod na amin. Tilaan po sa tisaan. Very good nga ro na. Bawal nga min itan ti nakabulos at tarakan. Imayak, daw may kawisain, kuwaraw. Sa dinaw. Ijay binggay. At damay sa apagayam ka, nga kanyaw ijay. Nagadayaw. Ay, uray ah. Basta dawat-wat, mapanta. Sa bagay. Kaslakayat kumatiag pa siya rin binggate. Way, mapantayaw. Kadwatan, ninanam atuyang. Sige, mayatak tataba daw. Alangarod, kuwaraw. Umayda kanto dagasay, nintun bigat. Unta ta. Ibaga kini Uncle Inteng. Pakanin nanto dagiti pets ko. Ay, agbuyak man iti tayo da. Saan lang agbuya, kuwaraw? Anya ngay. Amin tayo ang nakatugaw dito eh. Masapaw ang makipartisipar tayo. Anya.
Nay, may payapayan na ka, di pagayam ka. Hintan ko araw, makitayaw tamitay. Ha? Maladaw ka na mapan ijay barangay hall. Napanamaya, inteng. Napan ko nga ron, pinakan dagiti tarakan di Kwara. Apay, saan ka di pa'y asimmangpot ni Kwarog aya? Saan kanupay nga ron ang makaawid ita? Sapay naibusan ti mais na. Anya? Awanan ipakan ka kadagiti tarakan na. Naibusan. Ay kat gumatang ka ijay tersena ni Marikuanang. Kapilitan akas ta. Ay, simot dagiti taraken ni Kwarog no saan da amangan. Sa nabali dagiti pusaken asaw, ta mabalin ko nga ilutuan iti bagas akananda. Uray ti kalding na, mabalin ko nga ipastaw. Ay katun dagiti laeng manok na ti gatangam iti kananda. Enjoyan ng sabatin ti agpaspasya. Agasan ta kalugayam nga aldaw ti panagkanyaw ti pagayam ka. Kasta aya. Sigurado laki day, nga do ti maurnong tayo awat-wat, yan. Ay nasaan ka di aday tawat-wat dita ti adda dita panunot mo. Wan man tatabataw. Ang mga numabangles mo't lang ti watwat tayaw. Kababae, no agingga tayo dito'y iti talong aldaw. No kaya't yung tagawin, umuna kayo, tuyan. Magbati akpay dito. Sige nga raw. Umuna kamin kini Kwarog nga agaway. Alang raw, tapno di kayag may maysa. Kaduhan kayaw, tatabataw. Hey, agyaman na, kwaraw. Nagawid kad Marituyang, ningay Kwarog kan kabadaw. Nabati da pa'y laeng Marikuanang. May isang aldaw da pa'y ijay. Agparikot ni Kapitan, naipusan ti kanon dagiti taraken ni Kwarog. Kasta. Himutang paikid din bayadan kanon ni Kwarog inton sumangpag. Sumangpot day jay. Siguradong ado ti wat-wat Marikuanang. Mabangliston no itantan na pa'y laeng. Ay naimbag ta simbangpot kan Kwaraw. Abay ka diyang Kyle. Kita tadi muliwayan kan baybay ang dagiti tarakan ba? Ang Kyle. Naibusan ti kanan dagiti manok mo. Hindi ka pa'y nagawid. Aya? Unman. Iso abayadam ti inutang ko kani kagawad ko na. Naibusa dagaos? Kaya niya pa ni. Ikit no nagado ti manok mo. Ay, napanak namin nakiwat-wat ije binggay tang Kyle. Isupay mo ta. Nagado nga ron ti tarakan mo. Mapan ka pa'y la makiwat-wat-wat. Kwarog, papanam. Napanak ije ilay, antay. Anya? At dabarkadak nga kasangay. Darayak mat kanua. Ay, kasta. Kat dagiti taraken mo ngay. Kadadala tayo ije balay Amangan nung maliwayam man ang dagiti taraken mo. Ay, ibagamlaan. Bayan yun antay. Sakti makamo kadagiti tarakan ka. Sige, makaammo ka nga rod, Kwarog. Una, katagyaman na kiti palagi piyawan tay. At iti paraking ka paray. Ibingayan ka mo't itiwat-wat ka. Ay, agyaman akparhi naimbag ka pa'y ngam ni Kwarog. Apay ni Kwarog paray. Tinakinikan iti watwat. Imot na jay. Pwede. Mala, sana bali paray. Tadamot tinintad ko king ka. Ay, imbagla apang ramanak pare. Inton sumarano a bulan, adaman na nagkasar iti may sa lugar. Isa din ako. Ijay tumoy mountain province paray. No kayat mo, di umay kamay. Hanggang busy kami met iti barangay ha. Kasta ka day. Naimbag na kayo na mabalin nyo ti mapan iti oras sa dinaw. Ay kat ipakadam nga na paray. Taki din ti pakitabtabunwa akasarlaan. Isuki din ti ilang langana. Ay magagalit na sila. Ay, awan ka numanan ni Kwarog anagawid. Binaybayan naman ang dagiti tarakan na. Gusto ka. Iso amapan mo man kitaan dagiti taraken na. Tapakanam ida, ay kaasi damat. Ang yamat ang dadya akwarog. Muna nga ano ti tarakan na panawan na. Ay tidakas na. Nakakaase dagiti taraken na amabisbisinan.
bayam dita. Awan mat imbaga na apakanak. Masapol ka di pa'y nga ibaganakan ka, no adda panunot mo. Naa. Masurunak iti day di akwaraw. No kasuron mo ni Kwarog, maasi ka kadagiti taraken na. Anya? Nakaar-ariwawa ka no dagiti taraken na. Tamabisbisin daw na yan. Ewan tawan nga rod ni Kwarog amang pakan. Dito'y tangag tugaw, waraw. Ay, tatapataw. Pagbuya ta pa iti pataw. Madamdamalay, makantayaw. Ang tanto maninuwat-wat tayo, tatapataw. Ay, kituin na. Sigurado day ta. Kastoy kumakanayam. Ah, Kanayon aday tala umawawat iti wat-wat yar aramidan ta. ay, nagbayasin ngay. Nukas tangag paisaw, waraw. Anya day ta, kapitana. Manok samal. Manok ni Kwarog. Di nang tumot pinakpakan. Isu akastoy. Naungkilin na. Ay, anya. Pinanawan naman ang dagiti tarakan na. Yunay matan ni Kwarog. Agtarakan yung baybayan na. Ay ibagam tuman no lumabas dito. Ano agtarakan kat di na baybayan. Ay. Panangitadanos tar aramidin na akasta. Awan, kapitan. Dikal din na. Nabalod iti nakaiwaywayan na. Isu awin narwar ka. Naimbaglakit di ta nakitam, kapitan. Panangiruruman tar aramidin na kadagiti animal na. Ay, nasaysaya at laangan asaan nga agtartarakan no kastamot laang. Inteng, anya nga iti aramidam di tanatay amanok ni Kwarog. Ay ilutong ta kanan dagiti aso ken pusa. Anya? Oh, makitam. Agpigpigirgadan iti bisinda dagiti aso ken pusa ni Kwarog. Ay, una yan. Nakakaasida at talaga. Ay masuro na kon at talaga. Naghilig nga agtarakan. Ang baybayan na. Ibagam kan ni Kwarog ta isardeng nanti agtaraken iti dingwan. Nang runa kat di namot maasikaso ida iti hustaw. May sana ngamin iti balay na kay. Awan tumat asawa na. Di pa'y lang ngamin mga asawa iti parapakan iti aso, pusa, manok, kalding, baka, kabalyo, leon, pating. Kunani kapitan, saan atila papapanam, Kwarog? Damay ka na, Kasi kano dagiti taraken mo ang mabisbisinan, tawan ka nga agpakan. Day takit tirigat na ngamin, no sana bulos ti tarakain. Anya? Rumbang kumasan ang nakapagod ngamin. Tano adda pagpasyaran da tao, mangandalatan iti ruot di ta, kat saan da mabisinan. Kumaa, ngam saan mo't nga rod akasta ita? Jakmat may baon niyang kalinteng, tamang ano adamanin may bagana kanyak. Napatagmat ti papanak, pinanawak latan dagiti taraken ka. Kasi laang dagiti taraken mo. Tinasayahat nga main, saan kan nga agtartaraken? Abay nga Panangidadanas ka nula ang tararamidam ka dagiti taraken mo. Imbaga ni Uncle ko day ta? Wan, kasta timbaga na. Kan saan ka kanulaangan nga agtartaraken? Saan ngamin atila pangaw-awisam ken ni Kwarog si Kabadong? Anya kung batibasol ka, kit kinayat naman. Masansan ka nung ngamin amaliwayan na dagiti taraken na apakanon. Di mo't imbaga na aya. Apakanan to ni Uncle na. Tirigat na nga raw, di na kanumot ibagbaga nga dagayang papanan na. Anya, ay basol na dayta na. Anya? Sumartang kayaw, nakariwawa kayaw. Anto yung titaraw niyaw, salbag kayaw. Dita, sumartang kamat dita akalday. May sakamat ang ariwawa. Ay uray asino met no mabisin, na ariwawa. Da kayo dita ang gail. Una, nakakaasin dagiti tarakan mo ahayop. Panawam kiti. Kuha Ay amom ka day. Mabalin ang makaswan ka iti kastangar aramidan. Ha? Si kaman ba't di ipupok daw no ipagod da dita nga awan ka na. Ay, pasensya kayo ng gail. Diyak amuakas ta. Tapno awadan ti parikaw. Ila ko mo dagiti tarakan mo. Ha? Apay ngay? Isuntumot la di mo pakpakanan. Ay, Sa gail. din ti parigatip abang pakan kadagiti tarakan mo. Diyak kayat ngay lako itang gail. Kat bantayam nga ron adagiti tarakan mo.
Di mo ibat-bat eh. Unang kail. Very good. Tapno saan da akaasi ang mabisbisinan, iti manungaal daw akaawan mau. Heh. Ay, nakakaawa sila. Ay na, nakaar-ariwawa ka numanon dagiti taraken ni Kwaraw, Kapitan. Anya? Awan ka nung amin manon ni Kwarog, di tabalay na. Mapananday di atao. Awan maning. Talaga asukir ah. Ay, oray siya, Kapitan. Maasyanak mo't kadagiti taraken na. Nang runa ti aso na. Binilin kong tupay. Wen, kunana. Ita, imawang manay. Dila maasyan mo't kadagiti taraken na. Basta ibati nalatan ida. Nga oray awan kanenda itinumanong aldaw. Day tatidyak kayat ka ni Kwarog. Di na pa'y mangarod ipakaamaw. Nukas day nga adda papanan na. Napanamanag. Ay, napanak lang iti lugar ti may sa pagayam ko ang kail. Nukas tamit lang adi ka agtali na iti balay mo. Isardeng munti agtarakan. Kakaasi da. Ha? Saan mo mat nga itugtugot nagiti tarakan mo? Nukas ta pumanaw ka. Tapno awan ko mati problema. Ay, kuha namin ang kail. Ila ko mount, di mo matla maasikaso ana imbag. Sige, mayata ko ng kail. Anyamat na yun. Na, si kapay ti masurom. Kuha namin. Na, panunutan mo na. Tarakan ka at tarakan. Ipagod mo, ikulong mo. Sa mong to panawan. Madi. Isungarot na mayata ko nga ilako amin dagiti tarakan ka. Una, may mayat. Tanay, ibat-batin mo't. Parikot na kita. Kakasida ang mabate. Iso nga ilakom amin na yun. Tauray agyan kanto iti papanam. Ilakok man lang ngayon. Tapno awanin ti pangungungtan nyo kanyak. Kun namiris ko ang husto kayo ang kail. Nasayaan. Saan aday tati pakasursuro ng pay kanyak? Unang kail. Suray. Itala na amiris ko ti bindot ka. Ay, Kwarog aya. Agtaraken ka sa munto panaw-panawan. Saan ngamin anasaya at dayta at ratong kadagiti taraken mo. Husto ti ko na ni Kapitan. Asaan ka ngagtaraken no saan mo matlaang ida ama si kaso anay ba? Ngam sakpay na kaya't may mga nakablawan ni Sir Matmat Bueno Valencia. Dita kwantakla kabugaw Ilocosur. Ken kada kayo aminen ako, anaayat adumdum nga kadagiti drama nga. Ala sigay! Didan tinagibusan ti samalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Entertainment. Insurat para iti radyo ni Liesia Tumley. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Pagprinuak! Ho! Ho! Nagprinaw na. Ay bumaba ako. Manipo dito'y kabalyaw ka. Bumaba ka. Stipot! Nay, Inteng, Ha? napan ka kadimanan nagpataray iti kabalyaw? Wala. Kakaiso na nga ada kabalyok. Ay, manipod nakagatang kan iti kabalyaw. No sa dino laditan ti mapan mo pagpatarayan. Mayat tayo takabalyo paray. Nagwapaw. Kaslamat la kanyak akib mabalyaw. Ay, stay. Win, mayat. Kanya kayo mo tinagan na tayo takabalyo, paray. Pugi. Ay, pugay, gayan. Hey, pugay! Oh. Si Mungbat. Muna mo ta. Naglayay. Agtambling pa ya. Saan la data? Naanos ni Pugi. Ay, sana all. Paray.
Umapalak kada kayo ang kalinteng. Na, Adda kumamit gwapo a kabalyo kakasta. ay, pugi anja. Manungay ti pinanggatang yu iti kabalyo yaw. Ribu ah. Apay aya. Sa dino ngay tinanggatangan yaw. Ginatang ko ni Mr. Bill. Mabalin ka di nga itugot nak numapang ka iti ayan na. Wala. Mabalin. Nagkatugayon ti kabalyuda dito yung kalinteng. Ay, permi ah. Dito iti gumatgatangan dagiti kayat na amaadaan iti kabalya. Umay gayon, Kapitan Inteng! Ay, ay agyaman kami, pagayam ko Mr. Bill. Adain sagana kapag sasanguan tayo, kabayatan ti panagsasarita tayo dito yung rancho. Ay, sige, pagayam ko Mr. Bill. Kumaykan ko, ruka na ka. Daklat ta iti malikodan yaw ang kay. Nakasakay tan iti kabalya. Wala. Unang kay. Kanya iti ramiday. Patarayak ti kabalya. Iso akumpet ka ana imbag iti lapayag ginagong mo. Anya? Ay, iti abaga ko na ko ba? Ay, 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 ay. Naguni man ti kabalyo ni Parinteng. Adaman siguro ditan. Da, Kunakon kay. Kasta o na di pa nagpataray na iti kabalyo na. isungag paisaw. Nagturong dita barangay hall. Ay, ipasikat na mo't siguro at ikabalyo na. Gapotad tayo di tayo. Umapal ka man nga tanaka ba daw? Ay, talaki di mo tayo, di mapangkopapalan, maray. Never mo ta. Duwada ka di kwarog ang nakasakay iti kabalyaw. Nagsubli ka mat, Kwarog. Hey, wine, Mr. Bale. Anya ti may paikukan ka? Kaya't ko kumamat ti gumatang iti may sa akabalyaw. Anya? Agpili ka. Anya ti kayat mo? Mistiso, wano tay native? Di mistiso kumaa. Tapno dakdak kail, Mr. Bale. No mistiso ti kayat mo, adangin ngina na. Nangato ti presyo na ti kayat ko asawain. Ha? No kayat mo, kastoy laingen. Kasapulak ti may sa a helper dito'y rancho. Mr. Bale? No kayat mo, alain ka dito'y a helper ko. Ay, una. Kaya't ko lang una ay Mr. Bale. Sigamod gayam na itakwarag. Kaya't mo ti agpasada iti tricycle, tatabataw. Ay, kit kayat ko Ipasada yung mampay nga ro ti tricycle kaw. Anya, ay, di mo kunain nga ilakom kanyat. Awan kwartak, kwarag. Saan? Ipasada yung laing. No da mapasadaan yaw. Agbingay ta. Ay, kit na. Agtugaw kayo nga ruday. Tagtulag ta na imbag, tatabataw. Di matan pari ba dong timang ipaspasada iti tricycle ni Kwarog? Wen, apay, di mo amo maray. Ti anya, marituyang. Napanan ng gad ni Kwarog iti sabali a lugar. Isumatlagayam Adda kanong amin urnungan na maray. Anya? Panagkunak. Adda plano na agumatang iti kabalyaw. Mabalay na maray. Mangugi ako ni tangal daw, Mr. Bale. Anya nga iti aramidak. Good. Ala, agpakan ka pa'y nga rod kadag iti kabalyo. Wine, Mr. Bale. Kalpasan na, iruwar mo ti may sa kabalyo di ta kwadra, kat surutan dak. Ay, ariglado, Mr. Bale. Ay, kayat ko Ay, tinuko akwarugan. Ewan imbagbaga na kanyak, amapanmanggay. Adda kanuyor urnungan na. Ay, sigurado. Igatang na iti kabalyaw, ti maurnong na. Anya? Ay, umapal ngamin iti kabalyok agwapaw. Ipugi ko naman. Na
Ay, nagdakkel da ito kabalyaw. Mutuyan, dahil kabalyo, kwarog. Mr. Bale, Sige, iunag mo iti kwadra. why Mr. Bale? Anya iti aramiday. Sakayam ati kabalyo, masapula masanay nga da nakasakay. Ha? Ay, kasano da itaw? Mabuti nga akmay. Kastoy lang ti aramidem, kwarog. Laang, kadlo nakabutbutay. Wild quarter horse ko naman. Umay ka, sublatan na ngagsakay. Di kagdanag, kitain ka. Anya? Awan ka si ti padasam, kwarog. Intun kwan, masanay kan tumutlaeng. Ang mga no ipaladaw nakday tadakila kabalyaw, Mr. Bale. Ay kat, kumpet ka kami na naimbaga. Dayta ti trabahom ditoy. Numaanusam, agbalin kan to nga expert at trainer ti kabalyo. Ay. Aglagto-lagto matanti kabalyaw. Kumpet ka na imbag, kwarog. Ha? Ay, hose down. Dakon kayat, Mr. Bale. How? Ay, matake ka din na oras di tao. Mr. Bale, dakon kayat agbalin at trainer ti kabalyaw. Kat pagarupan nga da kagayam ditaw. Unang Kyle. Ay, bakit? Saan ka akontento ditoy? Talaga saan? Nailawaan na ka nag-apply a helper di tawi. Ha? Helper ti inaplaya ka ni Mr. Bill. Oh? Yung karaman mo't gayam ti mang train iti quarter house. Quarter horse nga. Ilawlawag mo man. Dagiting dadakila kabalyaw. Masapol asanayan na masakayan. Tamay kuntays. Ay, awan, narigat na ita trabaho ko na. Ay talaga mo tangkail. Pusta biyag. Lumatnag ka. Tudas mau. Ay tulungan na kang kail. Ibagam kini Mr. Bale. Pumanawak dito yan. Aya? Yawit na ko ni Barangay Kabildatan. Itamat lang. Umay mo ka di pasar ni kwarog ka anakam, kapitan. Kinapudno na, Mr. Bale. Jak amo nga dagayam dito ni Kwarog. Dinamag ko no kayat na ti agtrabaho dito rancho, kahit nag-apply mo tadagos. Iso nga inawat kumaten, kapitan. Angam saan sa kano akong tinto iti trabaho na ditoy? Anya? Kat no pag-aayat na ti madan iti kabalyo. Angam kuna naman, akayat ng tiagaway. Ay. Sana mabalin, kapitan. Ha? Adda pinirma na a kontrata ditoy. At tumulong amang sanay kadagiti kabalyo ama ilako. Sabali man na quarter horse ti nakakwadro dita, Mr. Bale. Uy, kagat-gatang ko dayta. Isu ti sumaruno asakayam, kwarog. Ha? Ay, nagkulag-kulag tong tumanin dita masakayan. Sana bale, numasanay mo, isu ti ited ko at angdan mo. Ha? Di mo't kayat mo ti madan iti kabalyo, kwarog. Ay, pudnaw. Nagam kayat ko day nasanayin ang masakayan ko ma. Nangingi na ngamin, ti presyo ti kabalyo anasanayan, kwarog. Aya? Kastak mat idita mo. Agkulag-kulag to nga kabalyo ti sinakayak. Sakbay ang nagbalinak nga expert ako makabalyo. Jak kabailan, Mr. Bale. Mabuti nga ko na talaga. Nang runak at amok nga agkuram. Kan kumugtar ti kabalyaw. No kasta, di mo kayaten ti madan iti kabalyo, kwarog? Saanin, Mr. Bale? Kayat ko gayam ti tricycle yung kabalyaw. Tay, nagkapamparay. Nagapo kami man, kinipugi iti ayan ni Kwarog. Kahit, kumusta kayo mo ni Kwaraw, paray? Di na maanusan ti trabaho na.
Iso nga agawi din iti mabiay. Di pa kay sublan na daytoy tricycle na paray. Una, kapilitan. Anya nga minaya ti trabaho na. Tauray siya ka, ti sumublan. Kaasimot nga ron ni Kwarog, no kasta, maray. Ay, wen iso ako na kaniinteng. Kasarita naman ni Mr. Bill. Nariga ti mapilpilit laeng. Day tangarod kahit maray. Sana bali ko no kasta ti pagayatan na ta isaw. Ngam saan mo't nga ron? Ay nabadong, no ko na masublatem ti trabaho ni Kwaraw, umatras kan. Tapay magkuma. Kano delikado gayam kano ti trabaho na, kuna ni Maribanang, Anya ka do aya ti trabaho na. kano agkulakulag tung kano akabalyo adakkel ti saksakayan na. Anya. Aging ga amasanay ti kabalyo amasakayan ti bukot na. Kalpasan na, ilako ni Mr. Bill Abos na itinangin ngin na apresyaw. Ay, huray sa anay. Nukas tamo lang gaya. Adakan Kwarog. Unang kay, Ay. nasaan mo't lang kanyak ni Mr. Bale kat pinalubusan na nga gaway. Nasaya at nga ron no kasta Kwarog. Ay, Ayan nga iti kabalyaw. Adamat latangdan mo ka ni Mr. Bill. kwarta tintangdan na kanyak. Sana nakabalyaw. Ha? Pinadas ko tinagsakay ti kabalyo asisyak kat nagrigat mo't gayam. Uwan gayam. Ay, Di mo arapaapon ti maadaan iti kabalyo. unang kay. Nagpasadak langan iti tricycle ka. Nadidigra ka talagan ngagsakay ti kabalyaw. Ay, Kwaro, saan mo ngamin asarkan ti di mo matkabayan at trabaho? Ala, sigay! Dito ang tinagibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ng Yesya Tumli. Ken iti direksyon. Fulci Pukley. Musika. Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects. Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Ay yaman kami. Luting kay panagdangal. At naman na tayo akalugaran tayo. Iso ang mapanak, bana. Kat no katay na laang samot itay bigat, inteng. Masapol ang mapanak na. Tasyak ti mangida ulo iti sugal. Mapan ka makisugal? Anya pa'y kuma. Iso nga ron ang masapa ak amapan. Ay, di ka lang mabain. Na, Kapitan ka pa'y matngarod. amuda mo lang agsugalak. Ay, no apay kit di adi yung maikat day ta asugal. No kayat mo, di makisugal ka man. Anya! Masapol abay grop, ti aramidin tayo nga agsusugal kakadwa. Unmat nga maing kakadwa. Husto ti ko na ni Uncle Inteng. May nayon ka iti agrupo kwaraw, tasyak mo't dito. Ariglado ang kail. Dagiti babae, mailasin damat iti pagsusugalan. Anya? Day tati rubag, mailasin kayo. Sige nga raw, Kapitan. Mailasin kami, no kasta ti kayat mau. Mala, irugi tayo. Agpada talang maray. Kagurak may tisugal. Day, kasta ka day, pari ba dong? Isu akagurgurak no makitkitak ni pare inte nga makisugsugal. Ay na, jakmat agkurang amang bagbaga ni inteng. Ang jakman mo, taipilit na mati makisugal. Isu asaan ang mabutang nagiti kalugaran tayo nga agsugal, maray. Ha? Gapot ang makitkita da ni pare inte nga makisugsugal. Ay, mababainak nga ron iti aramiden ni inteng. Ay talaga akababay na. Agdinamag dito'y lugar tayo. Nga uray kasar. When numinatayan, at dalat tasugal. Nagabaka kwaraw. Aya, manungay ti inabak mo ang kail. Adu, Wow! Ha? Nagatungag pa iso ti kwarta mang kail.
Balatong. Anya, agawin ako tayo nakagdigos ka nagsukat. Rumbang laang tapno di kay agat lingay. Angam di balatok nga Dita, Ha? 5 gasot a pisos lang kat nagaduti inabak mau. di mo lalaangin ta kwarta dayta. Paray, lumabasak pa Ay kat lumabas ka lang pare. Oh, Ni ka di kapitan tilimabas ka ba dog? Uy maray, kaslasan na kapitan. Ay, nangabak ngamin iti sugal. Isuan na ragsak. Isu at dumano ni tilapayag na tiisem na limabas. Nalabos ka mo at ka ba dong? Ay masuruno lang amin mare. At kurang na dayta kapitan tayo. Naa. nangabakak iti sugal ba na? Sa anak amaragsakan iti dayta, inteng. Ano? Imbes ko makit di nga anawaam dagiti agsugsugal, angam sikapay ti dadaulo iti sugal. Ay nabanang. Delikado ak no kunam nga anawa ak dagiti agsusugal. Anya? Agbalinton nakalaban ko amin nga umili no kasta. Ay, gapaw tamabutan ka akas ti mapasamak? Mainayon ka matay? Siya nabali. Tano malpas ti tabaw. Awanan ti agsusugal. Mamati ka, inteng. Kawanan ti lamay ngam kayat ko pailang ti makitong 8. Anya? Ay na, numabalin la ko mga ituloy marikwanang. Kat mabalin mo't no kaya't tayaw maray. Talaga? Saan nga tanga agong ni Kapitan? Isudan to pa'y kanikwarog kat nasumday ti sugal. Sa bagay. Pudno day ta marikwanang. Nakitak to pa'y ngagsugsugal day jibakir. Ay na, no kasta nga raw, ituloy tayo mutyag susugal di tawi. Marikwanang, umutangak man pa'y itiara. Masapol ka di pa'y dayta no ingka makitong Maray, tapno enjoy ti panagsusugal. Kasta aya. Malaing ka mangalan, tasaksak manan ti baraha. Aha! Ah, ka mo lagayam dito, tuyang. Badawng, Ay, kakasi ang agtrabaho, yay banggag. Imbis ko mga ilutuan na kitibalong ko. At nakalagayam dito, yung makisugsugal. ay kwa badawng. Ala, agawid ka. Itamot lang. Ay, badawng. Kinaim na kita kaldiraw, awan pa'y nagyan na ataraon. Badawng. Mabisbisin ako na simbang pa'y, awan pa'y tinaluto amakan. Ay, napasensyakan naibayagak anak isugal. Day tati tinautawid yung ni parenteng nga dakurkurang na. Anya, Saan kita nga dakurkurang ni parenteng? Isaw tinatawid mo. Isaw tinadaulo ka na kayaw, iti panagsugal, iti lugar tayaw. naggapuam kwarog. Naggapuwak di ta kabakiran. Ay na, nagsasaruno ti pan nakaabak kaw. Adda ka di pa'y laang dagiti agsusugal dita. Adupay ate agsusugali jay. Ang bumawi ak tao. Mabisinak lang amin kay. Ay kat agmerinda ka pa'y Adalakok at tinapay. Talaga day tati gagarak di tao Mabisina kaon. Asino mo't nga iti kakadwayo nga agsusugal iji baker. Niyang kalinting matlaang. Kandag iti daduma kalugaran tayaw. Anya? Ay no kasta, umayak nga road. Inak agila ko iti makan ijay. Ay, ando ati gumatang iti lako yaw. Tamabisinda matlaang ijay. Pamarayak to mo't ati makipusta iti sugal. Ay, pautangan dakman nga raw. Pagpuna ka makisugal inton madamdama. Sige, pautangan ka. Basta tulungan nak amang ibagkat iti lakaw. No problem, kagawan. Ay, naibos nga agpaiso ti amin alakok nga indigaw. Ang apay ang maladingitan ka, kagawan. Ay, nagsiala da iti kinanda. Kunada ang madamdamadan to abayadan. Ay di da nagbaybayad. Ay, saus, malugi kayo nga rudin ano kasta. Sa pa ininot ang nag-aawid da. Yay,
Padak mo't siguro idaan na abak ay iti sugal. Ayan ni Kapitan Inteng, Kapitana Banang. Ay naklareng, upat kayo mat nga imbay ditoy. Umay kami kumaagdarom kan ni Kapitan, Kapitana. Anya, ngamin, dagiti asawa mi alalaki, kanayon damaten amapan makisugal. Ha? Sa dinaw. Ijay bakir, Kapitana. Ijay ti pagsusugalanda. Ha? Numabalin. Paikat ko man ni Kapitan Dayjay apasugalan, Kapitana. Ay, awan dito'y ni Inteng. Adda na pananda amiteng, Claray. Ay, Kapitan. Ay, natakawan na kinirabi eh. Ayan niya matay. Natakaw ka. At December kiti Tersina, tinakaw da abi na koleksyon ka. Ha? Ay, ganay 50 mil amin ti tinakaw da. Ay, sus, una yun. Ay, sana mabalin kanyak na ito. Masapo lang matiliw na sino man nagitag tatakaw, Kapitan. Ay, bayab ta kasaritak ni Kwaraw. Tagridam da na iba. Nagsasarong mo ti pan nakabako iti sugal tataba daw. Apay, damdamaga kaya ka. Ha? Iko namin. Isaldak kumapay lang kada kayo ti tricycle kaw. Anya, Nagpakpakasya kada kayo tataba daw. Uray na laka lang ti panang isaldak. makita yun day taabunga ti panagsugsugal yaw. Alaka din ah. Please. Ay, awan ti kwarta, Kwaraw. Ha? Anya? Ay, imay nagreklamo da klaring dito eh. Wan, Inteng. Oh. Agreklamo da, gaputa nagbalinan aman nugal dagiti asawa da alalaki. Ha? Ni Marikwa ng mat, natakawan. Ni Matkwarog, isalda na kanon ti tricycle na. Ha? Iso apag nga asim Inteng. Taag panunot ka. Na. Ipasardeg mon day ta apa nagsugsugal dito masakupam. Sakbay anak dakes ti mapasama. Ay, agbambanog kayo lang nga mapanagdardarom, Clareng. Sana ka mamating eh, pangag ni Parinteng, ti darumyaw yung kuha na. Anya? Numanakam ko Kapitan. Saan ko mga iso mismo, ti dadaulo ti panagsugal. Nukas nga rod. Kani Apo Mayor kami amapan agdanom, tata. Ay na, ibaon na kayong tumulay nga mapan ka ni Parinteng. Ta isaw ti mangsangoy ti darumyaw. Anya? Basol ni Parinteng, palubos na ti sugal dito lugar tayaw. Wen nga rod tata. Di dalaan mo. Gapo iti day taasugal. Ado ti agasawa nga agaapa. Aganos kayo laing, Clareng. Pacheck, adan tumulal daw ni Parinteng. Inteng, adda sayang guseng amang manggag ko. Addan dagiti dadduma akalugaran tayo agumurguraken ka. Anya? Gapo iti sugal, ado ti agasawa nga agaapa. Na. Adagtakaw, kanuan niya pa'y dita. Awanin ti makuna alinak kan kapyano kasta, Inteng. Ah. Isu nga agbalaw kan, sakbay amaladaw ti amin. Si kamat ti kapitan ditoy. Anyagay ko mataramidak. Ay katlikli kamun ati makisugal. Masapol nga isardeng yon ti anyaman akita ti sugal dito'y barangay tayo. No saan nga aksyonan ni Kapitan Inting ti reklamo mi? Mapilitan kamin amang idanon ka ni Apo Mayor, Kapitana. Anya? Agparikot kami. Tasaanin nga agtrabaho dagiti asawa mi alalaki. Day tamot latan agsugsugal ti amudang aramidan. Clareng, di mat ngamin aramidan ni Kapitan ti pagrebengan na. Ay, bayam, takasaritak tumanan anaimbag ni Inteng. No mabalin, paikat da amin akita ti sugal dito'y ayan tayo. Wen, kinapudno na, kastamot laeng ti kayat ko ang mapasama.
di mo isalsalda ti tricycle ba, Kwaraw? Napengang kay. Kat kasapulak nga rin ti kwarta pag sugal ka. Napanunot kong ipasardeng ko amin akita ti sugal dito'y barangay Kabildatan. Anya? So, di mo isalsalda. Agpasada ka kindi. Ay, diya kung makasubot ka dagiti abak ko iti sugal no kastang kay. Ay, manipon ita. Pasardingak ti sugal. Anya matay. Siya kung ti gurguraan dagiti women's. No jak aramidin da ita, adi nakarkaron ton. Hey, sa bagay. Nawan ba't nga minasayat nga itdan ti sugal? Maragsakan nagparay. Tawanan tiyag susugal ita. Ay, agyaman nakparay. Matulungan na kita, nituyang kau, iti panagbangkag may. Una, mapanunot nan. Tumulong kan tap no bumaknang kayo. Una, nasayahat may. Gusto, tinaramid mo paray. Una tanay. Da kaya't aguraan da. Da kayo mo't ngay. Kumusta kayong kadagiti asawa yaw, Clareng? Mayatan, Kapitan. Makumikom da itan nga agtrabaho iti talon. Saan akas ide, nga ijay dalatan sugalan amap-mapan. Mayat ano kasta? Ura siya. Lik-lik-lik akong da ita asugal. Rumbang laang Kapitan. Kat agyaman kami launay, ta inaksyonan nyo da iti abanag. Awan anyaman na, Clareng. Ay na, Kapitan Enteng. Kas amati umili, rabang yo ti agaramid iti pagsayatan ti barangay yo. Saan kat ada kayo ti dadaulo iti sugal? Ngam sakbay na, kaya't may mga nakablaawan ni Madam Catherine Bawanan di Tavira. Ken kada kayo amin ang apo, anaayat adumdum nga kadagiti drama niya. Ala, sige! Didan, tinagdibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Lyesya Tumli. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Ay sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.